Wato biɛɣu pihiwɔi ni ayi n-chɛ Zomiya Naawuni biɛɣu pihiwɔi ni ayi maa, ka daa lahi a ti tabbata ni a ni paai li. A ti tabbata bɛ? Nyɛ ŋun yɛn ni gana di maa maa bee ti vooti a ni bilaali bala, a ti tabbata ni a ni paai li. Hali zuŋɔ ni biɛɣu ni makaama lan ya ni zoli beni di ku tooi du. Zuŋɔ alaami azimba ŋɔ ni biɛɣu ni asibiri ŋɔ zoli be dini. Balle goli chira ayi, chira ata, Wui! Hali dunia maŋmaŋ di na bela injury time. Amaa di injury time maa yɛlli be di puuni. Di zuɣu m mabihi, zomiya Naawuni yuli maa maŋmaŋa, ka paɣi Naawuni ni Naawuni ni ti a shɛli, ka vuhi. Wuntaŋ n-ʒeya ŋɔ, ka politician yɛn yɛli ma ni wuntaŋ m-bala ka m baŋ wuntaŋ m-bala. Goli n-ʒeya ŋɔ, ka politician yɛn yɛli ti ni goli m-bala ka m baŋ ni goli m-bala. Goli m-bala. Di zuɣu NDC yi tum ya ti nyaya di lahi yɛli ya ti. NPP yi tum ya ti nyaya di lahi yɛli ti ti yi ti chaŋ ka ti.